Mak, ketek, Mak. Pitih cek ko lah, ko raso lo, deh. Belum. Tu, ko minta pitih. Nyo lah, nyo. Oh, ko kancang ko ka pitih mah, ko jo lo nomo ko doh. Boko lah bisa tu, ah. Boko, boko cek ko. Apo tu pitih? 50. Banyak ko. Ini cupek lah, Mak, ah. Ko 5.000 dek ko, Pak. Apo 5.000? Den mintak 50, nyo agiah 5.000. Jauah tempang nyo dah. Lo. Pai di rumah. Eh, den ka situ kini ah. Ayolah, nanti tu mo. Yo deh. Anak zaman kini kan bisa, eh. Ko jo disuruah dok nomo pitih nyo mintak ayo nomo satu dek, eh. Pai malala, cik. Babonong deng rencana, macam model ini memang pacar taraguna. Cis, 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 fajar sekali. Cis, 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 memang fajar sekali. Cis, cis. Eh, yo kamek aca di video TikTok ko mah, ha. Cantik ko lo, ai. Eh, Ipo dak lamo lah tibo. Oh, lah litak lo, ha. Oh, singo den bawa mangamuak tadi lu. Ah, yo, mo lah buek TikTok baru tu, mah. Wah, nan den sedang biko-biko tu, ah. Nan termarsya tu, ah. Eh, biko-biko, eh. Ah, deh, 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 mo, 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 mo. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пяточки у них блестят. Если утром дети умываются, солнце в небе. Sampai kali no, lah, topik kali no. Eh, nak urang kinyak salalu. Biko musibah nan kito, bajoget-joget lah kajo kalian, nak topik kalian mah. Bajabat lai, gaji longan panjang lai, tapi kalian joget-joget kajonyo. Topik kalian lah. Itu panggil Tuhan jawabnyo.